perusahaan. Oke, baik. Lanjut peserta selanjutnya. Selanjutnya ini lumayan gitu ya, audio yang besar ini sekitar durasi. Rafael Audio dari Jajar Surabaya. Lanjut lagi pakai genset, mantap ini dari Bayu Audio Jombang. Oke, buat kawan yang merasakan nasional kembali, terima kasih. Pakai lighting aneka warna dipersembahkan dari Luki Audio Mandesan. Oke, power yang cukup kuat untuk menggatarkan suasana. Oke, 15 dan juga pakai audio 18 ini, mantap. Dari Selabra BSM Audio.
Lihat audio